Perkenalkan, nama saya Syria Tenebut, NIM 196000437. Pada video kali ini saya akan melakukan pijat batuk pilek pada anak. Yang perlu diperhatikan pada pijat batuk pilek yang paling penting yaitu anak tidak sedang dalam keadaan febris. Persiapan alat, yang pertama, satu minyak yang saya pakai adalah minyak paras dan satu lembar kain sarung. Demikian, selamat menonton. Langkah pertama mulai pada bagian kaki, yaitu memeras seperti memeras susu dari pangkal paha ke pergelangan kaki sebanyak 8 kali, dan pindahkan pijatan ke kaki sebelah dengan gerakan yang sama. Langkah kedua, memutar kaki ke arah kanan dan kiri sebanyak 8 kali. Lakukan gerakan yang sama pada kaki sebelahnya. Langkah yang ketiga, ambil setiap jari kaki, tarik ke depan secara bergantian. Lakukan juga pada kaki sebelahnya masing-masing 1 kali. Langkah keempat, yaitu pada tangan, lakukan gerakan yang sama seperti pada kaki, yaitu seperti memeras susu dari pangkal lengan ke arah pergelangan tangan sebanyak 8 kali. Langkah yang kelima, gantian pada lengan yang sebelahnya dengan gerakan yang sama sebanyak 8 kali. Langkah keenam, yaitu pada telapak tangan seperti pada kaki, gerakan ke arah kanan dan kiri sebanyak 8 kali. Langkah ketujuh, lakukan gerakan yang sama pada tangan kanan, gerakan tangan ke kanan dan ke kiri sebanyak 8 kali. Langkah ke-8, tarik jari tangan secara bergantian hanya 1 kali. Langkah ke-9, lakukan gerakan yang sama seperti pada tangan sebelah kiri sebanyak 8 kali. Langkah ke-10, yaitu pada daerah dada dengan kedua tangan seperti menyembah bawah ke arah luar sebanyak 8 kali. Langkah ke-11, telapak tangan menghadap ke bawah. Lakukan pijatan ke arah bawah sebanyak 8 kali. Langkah ke-12, letakkan tangan di samping kanan dan kiri tulang belakang, lalu lakukan gerakan memutar dari punggung ke bawah sebanyak 2 kali.